Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi ariso ejang atum lo kecharli anat ansose kepaphrangdun nangji aphan pura kedamtang 2010 aningkan Phaikuni niphai 13 arni Karbi Students and Youth Council mate KSYC amahang patheklo. Bangso ateng pen pachetongsi ingdeng 14 mahang kethek arni Rongklirdap methang asai malong talon pon. Pini Phaikuni achiklo niphai 13 arni adap porphai 10 apor pen Karbi Anglong arongsopi Diphu Housing Board adunghet Rongklirdap methang asai malong ingdeng 14 Karbi Students and Youth Council mate KSYC mahang kethek arni pachetongdunsi Karbi Students and Youth Council mate KSYC amethang asai malong kethirthipji aphan pura meiphu Sonjoy Timung lapen kongchunbang Jiban Bey atum pen japonsi songklem rapet atum pen sai hem kekimji aphan anujok ke-e asai kede. Anparta pining abangke thedung ajai mek mate ameipi abangke padoponpedetsi Regional Committee phli ta amethang ahavar tin alongsi mahang kethek arni talon tunu putang KSYC tiripi ameiphu Sonjoy Timung pen pachinipo. Aphi thu klembangphu atum pen anisan chora pruisi mesen pen mahang kethek amei pachunpo. KSYC office ahem amen itum la 14 kechok hari. Ningkan 14 kechok, itum foundation day. Laso pen pachetongsi, itum pini ta nujok songponlo, itum KSYC kepathir thudi aphan. Chuning abangke itum along-e songponlo, si pining abang hem chepatang aphan, itum nujok songponlo. Si itum pining abangke hem nangchepatang kepo si, itum foundation day aningkan abangke itum kedamtang arni ke pathir pamiti. Itum hem chepatangji pu ajoine abangke, itum nang pining nang vaccine laso program si chepatilo. Nanglitum. Nelitum ene ke kachingvai me kedo along tin, ningkan abangke nelitum regional tin si kepatiti, regional nelitum phli do. Phli ta pati ya pati nelitum. Pining abangke nelitum dak central government dak chepatilo. Hem chepatangji pu pen. Howraghat regional atum abang hala dak chepatilo. Alangtum abang hala dak program chepathetanglo. Hala dak ali racham pen alangtum dak chepatilo. KSYC pen kevangjilang, Karbi student pote kacharli aso inat ke tikuk adim along karjap unji ason kedeng kunji ason kematha ason. Nelitum KSYC pen ke non kali, nelitum aphrang anta kacharli ahin kosonsi aphrang an thekji ma pu abangke nelitum pen ke literacy campaign nelitum kaita klemponbom lapen student a-program nelitum ason ason nelitum felicitation pu sitame nelitum dengponbom, asap sovet sitame nelitum kacharli thang kapaphrang aphan nelitum klemponbom. Lapen kedamtang arni penta nelitum literacy campaign aphan nelitum a-secretary pen amatsi alang lakh isi donate lo, nelitum literacy campaign chengponlo, laso angbongsi, lason thakthaksi nelitum well wisher do, nelitum well wisher atum pen chingvai chingsaipo, nelitum alanglitum pen sitame lasonsi program dengponlo, kacharli anatthu kosonsi papai ma aphan. Lama nelitum ove kimi atum la non HSLC, mate HS exam nangleji dokdok apor alanglitum aphan nanglitum laso kacharli avarsai nanglitum kopine dak nangkepik. Nelitum non kali aphrang nelitum nang-iseng penta, nelitum aningkanvang sitame nelitum lason matric kosonsi ilitum asomar atum same percent mate ke aphai kepabat ma pu aphan ke nelitum kaita coaching abangke pipi. Oh, nelitum chiklo jon pho throk aphrang nelitum coaching pipi. Lason thakthaksi pining ke nelitum dengponji along along pusitame nelitum aningkanvang ta labang nelitum area tin ta nelitum biponpo. La kacharli osomar atum la drop out osomar atum aphan nanglitum KSYC ahin nanglitum kopi a-message pi? Latum ta non ke drop out atum sitame kacharli avarsai kedo mati di. Alanglitum ta laso avarsai abangke cho-endun me. Alanglitum ma sitame. Ba nelitum pen ma ken pen sitame alanglitum interested along pen nelitum nata rapponji. Oh, chorolo, nanglitum aphrangsi media korte atum aphan. Lalo nelitum pini an abangke nelitum ingdeng 14, mate ningkan 14 kechoklo. Labangso pachetongsi nelitum methang KSYC Central Committee asai hem thirklong doneng pusi pini abangke, pining aningkan abangke, ningkan 14 kechok kepachetondunsi nelitum abang la nujok abangke nelitum somponlo. Lasi kevangji apor ahut abangke nelitum jongsi la nelitum asai hem thirkluk theklo pute nelitum sitame Karbi Anglong atok ano do-an riso ejang atum aphan sitame kosonsi kacharli anat kangthurponji pen chenglok lapen kaprek kaprek avarsai kopima non labangso apirthe along kachepatedunji ason an abangke chepatedun unji aphansi nelitum tame message kepipon aphan lake nelitum tame chesik chedangponlo. Assistant Director of Sericulture Diphu pen paterpi ponsi nithom abahang Eri Spinning cum Eri Knitting Yarn Making Process ajaimek Diphu Resam Bhawan Conference Hall along mesen pen kapaman pon abirta nangle. Kedamtang aningkan asonsi piningkan lethot ta Assistant Director of Sericulture Diphu pen paterpi ponsi nithom abahang Eri Spinning cum Eri Knitting Yarn Making Process ajaimek Diphu Resam Bhawan Conference Hall along mesen pen kapaman pon. Bangso along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetongdun. Lapen laso along Additional Director of Sericulture Rongbong Rongphar, Assistant Director of Sericulture Longki Timung, Research Person Haflong Began Kemprai, Superintendent of Sericulture Gobindro Kolita, staff atum lapen penang an kethe keding atum chetongdun rintisi mei mesen ingsamjin pen pechunpon. Dak Sericulture Department, jasemet pet pen itum Assistant Director hoi pen nelitum dak aningkanvang asonsi nelitum dak la hon kecheng lapen la honki pen itum la ko kaprek kaprek a-products nelitum la jasemet pet lo la pilo po ho knitting yarn ahin itum laso aphuthak si itum la training piponlo. Laso training itum labang nithom apharman si itum labang kesikpon. Dak itum non an bang 38 nimarli atum dak nangchetongdunlo lapen training enbomlo non an. Sir, non la training isi nanglitum kopi pilo kethan? Ladak nelitum la alangtum aphan la itum hon kejing machine pen kosonsi hon kejing nangji ma. Athema non ke itum hithi along pusitame itum la hon ador itum la sopik hangyanglo. Eri ahon abangke. Non langnang along eri nongsi 4,000 pen 5,000 an itum dak ador so non abangke. Lasi dak alangtum aphan amethang jongjong langthepe pathak pen ko alangtum si business alangtum dak jate chingpu-un pen di. Halaso avarsai aphan itum si labang laso training labangke hon kejing training labang itum piponlo. Lapen ke ako la nelitum knitting yarn pu pu da itum la sweater hai kebu bu di. Halaso ahon abang itum lake ne honki ape mane lake ne ingki ahom pen kosonsi kasemar ma. Lapen laso products itum kasemar laso training itum labang piponpo. Itum Karbi Anglong arat atum kachinisi kenang labangke. Non hajong itum la EM sir ta thanponlo je, non ke department ahin pen masi ingki ahom ako puthot department pensi ke-enponthu alam abang sir ta thanponlo, lake mepik alamlo, itum aphan EM sir ta kaita nang support dunverlo. Lasi dak nelitum lake ne SS Diphu mane Superintendent of Sericulture Diphu lapen SS Hamren. La hini office ahin pen abangsi ingki ahom itum rat pen puthot ako kenamponthu avarsai labangke dengponthulo labangke. Labangke itum la government mate latum department ahin pen ke fix pontang isi a-rate do. Halaso ateng pensi labangke enponpo labangke. Dak itum chinipon nangji A grade labangke mate kemenei thang tertepin pen thang kanahok avepin pen pulote labangke ili nongsi 1,000 ador longji labangke. Jongsi pini keter ba pini ako kaheno dua chetong labang ador angjum chet lapu a grade do, A grade, B grade, C grade lason do do. Lasi halaso ateng pensi labangke bang department ahin langpon pen ador longponpo. To lason ingki kepareng abangphu bangphi atum nangdon ke bangpiklo. Itum dak thedam longji penang arni pen sitame ba aningkan aningkan lo labangke. Ba mate ha phisar phusar arni pen pusitame itum abangke ingki an kimi pensi pangrengponlo. Tebon sitame non abangke akai ta kachelarlo pusi non abang itum commercial ahin vang nangpo non abangke. Ako jongsi commercial ahin vangji pulote itum la systematic abang itum plantation klemvek nangpo labangke. Ingki an keme mate castor di ba erapat pu itum pu pu. Laha laso ingki an pen ke itum mane commercial ahin an ke itum vang un-e. Athema lake itum ningkan isi pen itum batai thom ansi ba itum pangreng unchotji labangke. Jongsi itum jongsi commercial ahin jongsi itum vang ingtung pulote labangke Kinchor arong do, labangke itum department ahin pensi nelitum aphan akejoi pensi nangpiponpo labangke. Lasi halaso arong atum cho-e pon labangke itum kacho-e pen kevangji ningkan phokep an ke itum avo labangke longponji. Lasi halaso arong itum lagi ningkan thom aphi itum labangke chovai pon longpo. Lapen itum ningkan sek angbong lake batai nerkep an ke itum pangreng pon longji. Lalo, lasi ako sericulture pen jongsi ilitum jongsi ale chepadoji pulote kechengsi abangke itum an abang ingki an atum cho-e vek nanglang. Ingki an cho-e pin pen ke itum sericulture pen ke ale itum kachepalong ke labangke sungkrung khangjang. Mate emthang kecho jongjong aphan det labangke chok he, the ba jongsi nangli ale pen ingki kapangreng ahin pen jongsi nangli ale chepadoji ninghang pulote labangke nangli systematic plantation mate kechengsi nanglitum labangke arong abang nangli cho-e pon vek nanglang. La-ansi nangtum labangke ale longponji. Si keklem vekji ninghang do pulote alanglitum kechengsi dak department along nanghumri nangpo. Lapen alanglitum konama keklemji labang atum aphan nangpachini pon pulote nelitum laso atengsi nelitum abang ako aklim amukha atum alanglitum aphan kejoi pen labang piponpo. Phaikuni niphai 13 arni Bokolia Sen Moholdar atum pen Manja Sen Moholdar atum sangti kepon along kekham khedun aputhak pherangke amei kangnipo. Pherangke amei along kaningjepon ke sangti kachojordam along alo choklim pen keponbom ahut Manja Sen Moholdar atum abang kekham khedun. Tangka 3,000 nangpipe pulotangte padam longle pusi ketherponlo. Laso ajok Bokolia Sen Moholdar atum ning kangsamse chepaklangpo. Athe alo choklim pen jongsi kekhangdun tangka pinangji puke aron ave puta ningjepon. Lasi Moholdar atum kekham khe khedetji aphan choningripon pado. Jongsi lapuson kekham khe dokok pulotangte konat pensi Karbi Anglong Autonomous Council along royalty konat pensi pi-unpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a royalty ledamdedetpo. Lapen kipitang an apot ta kesungsi kedopo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang abang la kekham khe apot nanglangpidun nangji mate nang-ingsaipidun nangji puta choningripon pado. Lapen department asor aphan ta lo palepon. Lasi ingsamjin pen chojorpon longji aphan kachoningri padopo. Langhin pen Sarpinpo Kro report, KAT News. Karbi Anglong along la Team Karbi Anglong pen akehai Tuliram Ronghang sir aphan choningri kangtung ke lahenlo, je netum aphan labangso abond nangingpupi paprapjin asonte netum ning arongpikji. Piloma nelitum lapuson bond le dover pulotangte nelitum laso apor kedamjuipo. Next ako nelitum royalty kipi nangji apor nanglethupo. Netum ke apor nanglelo pote royalty ke nanghanglepo nelitum aphan department atum. Anke netum ke apor ateng pen royalty chipidun tong thekthe pulote aru nelitum late fine ta pinangle. Si lasonsi council a revenue post tame nangkeleji aphan akasik sak dokok. Nelitum along lapuson haihui akesung nangletanglo. Lasi akehai Tuliram Ronghang sir aphan nelitum choningri padi krimlo, Moholdar ahoi ahin pen, je labangso abond nelitum aphan prapjin pen nekangpu pithekji aphan. Lapen isi neli pudam ingtung, isi association pulotangte kadokave aphan akesung keboi kecherap sar thekji aphansi isi association ke amahang pathekthe. Tebon sitame dak Manja SMSA, laso Sen Moholdar and Supplier Association pu atum, ladak banghini bangkethom atum abangke halaso ahormu abang le keklem kali. Komane Moholdar jongsi kopine royalty pending dochomlo pulotangte halaphan kopine atovar kerapdunji aphan abang mathathesi. Alangtum la suri kethom thom kerung apor along kechedondunde pulote alangphan ke amohol ke cancel ji tangho, kepajutkokji tangho, lahai alam pensi herhap. Lake neli jongjong kepudam ba nelitum Moholdar ahoi pen kepudam ita, lake association pudam un-elo. Athe kecherap kechitu kavedet aphan ke lake association pudam un-elo. Isi pilo gundagiri a group pusi pudam. Sitame association pulotangte mane a Moholdar sungdetlo, royalty joma un-edetlo pulote department aphan sitame choningri piji ba pasolai longtha, netum responsible dolo pusi chechak nangji. Mate netum pu aber amohol an atum ke lata isi akesung do. Netum ke hadak mining area damde ako bang patta len alongle dam par pondet si netum mining area chilo damde. Anke lahai alongle ahemphu atum penta nelitum ke kechingki kechethan nangji, kipi kepajir nangji ta nelitum dopik akesung the-o. Lasi association do pulo tangte association atum hoi pensi lahai ta nelitum aphan nangtikul pidun nangji. Setame lason nangketikul pidunji kalisi. Karbi আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ CEM ছাৰক। আমাৰ সমস্যাখিনি হৈছে, আজি কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো চেণ্ড বালি, অৰ্থাৎ আমি মলদাৰসকলে আজি বহুত দিন ধৰি এইটো দীঘলীয়া এটা সমস্যাত আমি ভুগি আহিছোঁ। ইয়াতে মাঞ্জা SMSৰ, মাঞ্জা SMS বুলিয়ে কয়। এই SMSএ আমাক বিভিন্ন ধৰণৰ ইয়াতে ড্ৰাইভাৰসকলক আৰু আমাৰ ছাপ্লাইসকলক আৰু আমাৰ মলদাৰসকলক ইয়াতে বালি ব্যৱসায়টো কৰাত বহুত ধৰণৰ ইয়াতে আমাক ভাবুকি প্ৰদান কৰে আৰু লগতে আমাক বহুত ধৰণৰ অসুবিধা কৰে। গাড়ীসমূহক তাত ধৰি পেলাই ৰখাই দিয়ে। আমাৰ টেক্সিসমূহো আমাৰ সময় সময়ত গাড়ীসমূহ আমাৰ নিৰ্দিষ্ট স্থানত নাপায়গৈ। আৰু তেনেধৰণে কৰাৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াত একত্ৰিত হৈ পেলাই আমি মাননীয় কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ডাঙৰীয়াক আমি অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ, যাতে এই সমস্যাখিনিৰ পৰা, এটা দীৰ্ঘদিনীয়া এটা সমস্যা আমি ইয়াত ভুগি আছোঁ। আৰু ইয়াক লৈ পেলাই আমি বহুবাৰ আমি কাউন্সিলত বা আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টত, ইয়াত সকলোতে গৈ পেলাই আমি এইখিনি কথা অৱগত কৰিছোঁ। আৰু প্ৰশাসনকো আমি এই কথাখিনি জনোৱা হৈছে। এতিয়ালৈকে কোনো ধৰণৰ আমাৰ তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা সুব্যৱস্থা আমি পোৱা নাই। সেয়েহে আমি আজি ইয়াত সকলো মহলদাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো ইয়াত মহলদাৰখিনি আমি লগ খাই পেলাই আজি ইয়াত আমাৰ সমস্যাখিনি প্ৰেছ যোগে আমি মাননীয় CEM ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ জনাইছোঁ, যাতে আমাৰ এই সমস্যাখিনি সমাধান ক্ষেত্ৰত CEM ডাঙৰীয়াই সহায় কৰি দিয়ে। Hanso kepon amotor aphan pherangke atum pen tangka kehang pu alam ke keklang aputhak puthot ahoi along beha kachoklem arat atum pherangke amei kepathu. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi pen abirta. Hanso kepon amotor aphan kapasiksakdun aputhak ahoi malom beha kachoklem atum Langhemphi along kedamtang Phaikuni niphai 21 arni porphai 1 apor pherangke amei phaponsi pherangke atum aron re pen hanso amotor aphan tangka kehang pu alam aputhak ning kangsamse chepaklang. Bangphli abangphu apherangke Hamren Press Club pen puchekrongsi hanso amotor aphan Phaikuni niphai 21 ajo, ajo apor ahut tangka kehang paruhum pusi beha keklem abangphu Bikram Teron pen peklangpon. Lapuson asai langno jongsi pherangke ahokvek atumsi kachoklemvek pulote chokchedetpo pusi Teron asangho pen lamthe chepaklang. Lapen jongsi Hamren Press Club apherangke kali pulote ahok akangsai aphan Hamren Press Club Jalin Sarpo atum aphan sitame lamklar kachepiji aphan Bikram Teron pen kachiningri kapedupo. Pini dak Langhemphi press atum aphan nelitum ahin pen achupha ateng pen nanglitum nangpale the apot nanglitum aphan chorolo. Lasi pi apotsi pini nelitum la press meeting ni nangkok ma apot pu helo. Patumi tarik 11 lo, patumi neli hanso chulutlo. Hanso lut pen, hanso a-truck abang, gari abang West Bengal agari. Lasi amal kedamji abangke Bihar Golabag pu adimsi hanso abangke damji pi lo. Amatsi tobe dak lapu lapen mal kelut kadokave pen madet chetlo, amat Hamren kele lapu lapen bayi kep along lam leroklo. Amatsi driver atum abang ta vangverve adim pina, amatsi driver atum aphan arjulo konat adim anlo kele pu lo neli ko lo, amat itum Hamren thana keparlo pu lo, Hamren thana kepar pen abangke phone nanglelo, itum aphan driver abang phone nangpalelo. Hanso gari abang nangkhang chek pu komatlo, komat pare phone nangpachingkilo. Hala phone nangpachingki abangke phone nangchingki bangphli pusi halatum nangchethan, ma baha atum nangchipulo nelitum ke, oh, dak Hamren a-journalist atum si nangthan, Hamren a-press atum si nangchethan nelitum aphan. Amat amen arju, amen ta nangthan chethanthe. Lapen neli arjulo, Hamren a-press atum aphan ke ne penang atum aphan ke chechini do, lasi Koso abang lo nangtum keklem, koso along abang lo ho pu lapu ta nangthanthe. Amatsi gari abang ke damlongle pusi pulo. Atum abang gari abang ke damlongle, non lolelo, netum gari abang ke lolelo pusi pu. Amatsi kopi alamthe si lolelo ma lo ho pu neli arjulo. Amat neli pulo, hanso ke sai katiki ahormu pinak. Kopine council pen, kopine sorkar pen, kopine chala nangji, tipi nangji pu ahormu non mat pangdakdelang. Mo pangdak dobom kala palitum klem seta non pini penap abang ke hanso jongjong aphan abang ke non mat ke council pen ta kopine sorkar pen ta kapangdak, tipi nangji tho, chala nangji tho pu laso angdeng abang klemklelang. Lasi kaya teng kaya mang pensi netum klembom damlo, thang chiksak ave, kebeng aphan ave. Sitame tovi ason son abang ke nelitum agari aphan nangkhangpi cheklo, amatsi neli chingkilo. Hanso ke kai pen netum poisa pilonglelang, ason son abang ke, ason tangka la-an nangji, la-an nangji abang netum pilonglelang. Amatsi latum nangthanlo. Jongsi nangtum tangka nangpipe pulote gari abang ke nanglolelo. Jalo, amat abang ke aphi abang driver atum along pen kosonne kosonne amat poisa kehang abang dolo, seta laso-an abang neli pudamdelo, amat driver atum along pen abang 2,000 tangka humjoklo. 2,000 tangka humjoklo, amatsi neli pulo, 2,000 abang ke ong-ongji. Amatsi ning kangsam pen 500 tangka humnoi nanglitum pulo. Neli aphan nangthaklo. Nelitum bangphi penak jangthu chet aphan dordelang ke, jalo. Amat neli kaprek angdeng thang itu alang seta nening kebersi neli kaprek angdeng abang thakthak ingtung kedalo. Mane kopi jangthu chet thaisi pu ke neli ning ingtung hesta neli dalo an abang ke. Amatsi neli thakon thulo. Nelitum bepar keklem atum abang ke netum ke loss thangta ave. Athe loss li pu netum pudamthe abang ke gari tovar pen nangkhang chengnon, ladak 20,000 tunon, dak 30,000 tunon, 40,000 tunon seta netum ke isi ahisap pensi hanso ke namji. Lasi laso ahisap angbong pen hisap thai pen 30,000, 40,000 putu pu laso angbong hisap thai pensi ili along pen la-an ali longji pusi netum bepar atum ke rong along tame ador pathik pen laso ador si netum ke ko-an ador ma kele loss li chisi netum namji. Lasi ke loss ji abang ke rong sai kachotiki atum si loss ji pusi netum halatum aphan pun pen chingkilo seta alangtum arjuje. Lapen neli thanlo, laso hanso ke abang ke rong pangbong pen ladak netum Meghalaya a-border kedo atum. Dak Meghalaya a-border kedo atum ke ason kaprek pen ke kereng avarsai ave, kopine sakuri klem atum ta kedo ta kali, contract thepo thepo keklem atum le kedo ta kali, dak ke non pini penap ketheklong abang ke hanso akhiti choklempo, arthek akhiti choklempo, laso arthek chojorpo, lasonsi dak school lo aporhe punon, methang apok chepangreng aphan punon, choi peri punon, labangso atangka apoisa pensi non pini penap dak rengbomlo. Lasi lapuson ateng pulo tangte driver atum nangpulo, ini ke ne media hanghelo pulo, pini press ingnilo pulo. Sitame ingni thu nangkok abang ke pini ako lethot sitame hanso lut thupo pulo neli. Hanso lutji aphan ke gari chipethik alo mar gari hanglo, gari abang West Bengal ang gari. Tovi sitame West Bengal agari de tovi ta. Agari kedamji abang ke mo pen neli thanlo, Bihar Golabag si damji pu alo. Nelitum abang mane, ilitum tame kahelo amar ke jongsi nepdunlo pulo ta, kahelo amar ke jongsi humdunlo pulote dak rong asor ta ali dopo. Sai kethiki atum ta ali dopo, nelitum beha bepar keklem seta ali dopo pusi netum mathasi kahelo kahelo aphan netum mane akam keklem aphansi netum bor-ibomlo lapen gari ta vanglo lapen jorbomlo. Amatsi neli lason thaksi pini mal kelutji aphan neli gari chehanglo. Amatsi latum halatum si nangkethan abang neliphan nangthanthe sitame gari atum abang vang ahedetlo. Kopi pusi vangve ma pulo ta neli arjulo, amatsi o nangtum tovi ta mal lut pute ma, nangtum mal kelut ta tovi lason son kachiksak do pute ma, lason son pine kadi kehang, lason tangka kehang pu alamthe arjulong, lasi netum mo chiksang krup pulo, netum vangvelo pu nangkoklo. Anke vangvelo pulo tangte. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.